Һаумыһығыҙ, уҡыусылар! Туған тел дәресен башлайбыҙ. Бөгөн дәресте мин, Гөлшат Заһир ҡыҙы, һәм ишаралар теле тәржемәсеһе Ирина Михайловна алып бара. Мин Өфө ҡалаһының 7-нсе мәктәбендә һеҙҙең кеүек балаларға башҡорт теле серҙәренә өйрәтәм. Балалар, һеҙ йомаҡтар ҡойорға яратаһығыҙмы? Мин һеҙгә хәҙер йомаҡтар тәҡдим итәм. Әйҙәгеҙ был йомаҡтарҙы сисеп ҡарайыҡ. Беренсе йомаҡ. Йәйен һоро, ҡышын аҡ, уға шулай яҡшыраҡ. Летом серый, зимой белый. Ему так удобнее. Был нимә икән? Дөрөҫ, был ҡуян. Икенсе йомаҡ. Йәйен урманда батша, ҡышын ҡарҙан да аҫта. Летом в лесу царь, а зимой ниже снега. Кто это, ребята? Дөрөҫ, был айыу, балалар. Әйҙәгеҙ артабан йомаҡты тыңлап ҡарайыҡ. Ҡойроғо көлтә кеүек, яратҡаны сәтләүек. Ҡыуышҡа яһай өйөн, был не әлбиттә. Хвост словно сноп. Любит желуди. Дом в дупле. Кто это? Дөрөҫ, балалар, был тейен. Уҡыусылар, ҡуян, айыу, тейен, значит, переводится зайчик, медведь и белка. Эти животные, ребята, дикие животные. А почему мы их называем дикими? Конечно же, потому что они живут в лесу, в диких условиях. Балалар, һеҙ аңлағанһығыҙҙыр бөгөнгө дәресебеҙҙең темаһын. Беҙ бөгөн һеҙҙең менән ҡырағай йәнлектәр тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Ребята, сегодня мы будем говорить с вами о диких животных. Был темаға арналған яңы һүҙҙәр менән танышырбыҙ. Һәм ул һүҙҙәрҙе телмәребеҙҙә ҡулланырға өйрәнербеҙ. Әйҙәгеҙ таҡтаға күҙ һалып, был һүҙҙәр менән танышайыҡ. Мин уҡыйым, һеҙ тәржемә итеп ҡарағыҙ. Ребята, я читаю, а вы попробуйте их перевести по картинке. Тейен. Правильно. Белка. Куян. Правильно перевели. Заяц. Төлкө. Лиса. Терпе. Ёжик. Айыу. Медведь. Һәм буре. Это у нас волк, ребята. Давайте еще раз прочитаем эти слова. Тейен, ҡуян, төлкө, терпе, айыу, буре. А сейчас самостоятельно прочитайте. И запомните перевод слов. Уҡыусылар, иғтибар итегеҙ әле, уртала нимә һүрәте төшөрөлгән? Что нарисовано в середине? Урман. Был йәнлектәр, уҡыусылар, урманда йәшәйҙәр. Урман — уларҙың өйө. Лес — это дом для зверей. Уҡыусылар, мин һеҙгә хәҙер урман һәм йәнлектәр тураһында текст тәҡдим итәм. Һеҙ иғтибар менән тыңлап ултырығыҙ, һуңынан бергәләп тәржемә итәрбеҙ. Бына урман. Ул ҙур.
Урманда айыу, бүре, түлкі, қуян, терпе, тиен яшәй. Бына бүре. Ул һоро төстә. Терпе алма ярата. Куян кишер ашай. Балалар, ә хәзер үҙ алды уҡып ҡарағыҙ. Ребята, прочитайте самостоятельно. Ребята, а сейчас я буду переводить, а вам нужно найти эти предложения в тексте. Будьте внимательны. Ихтибарлы булыгыз, балалар. Это лес. Ёж любит яблоко. В лесу живет медведь, волк, лиса, заяц, ёж и белка. Это волк. Он серого цвета. Балалар, барыгыз да тәрҗемәһен тапкансыгыздыр дип уйлайм һөйләмдәрдә. Ә хәзер мин һеҙгә һорауҙарға яуап бирергә тәҡдим итәм. Урман ниндәй? Урман ҙур. Урманда нимәләр йәшәй? Урманда айыу, бүре, төлкө, тейен, терпе йәшәй. Бүре ниндәй төҫтә? Бүре һоро төҫтә. Терпе нимә ярата? Терпе алма ярата. Ҡуян нимә ярата? Ҡуян кишер ярата. Был һорауҙарға һеҙ яуап бирә алғанһығыҙҙыр, уҡыусылар. Балалар, ә хәҙер дәфтәрҙәрегеҙҙе асығыҙ, ручкаларығыҙға, ҡулдарығыҙға алығыҙ. Матур яҙыу минуты. Арҡаларыбыҙ төҙ, ҡулдарыбыҙҙы дөрөҫ һалабыҙ. Терһәктәребеҙ партала ята. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән Ҡ һәм Ү хәрефтәрен яҙабыҙ. Һәр бер хәрефте матур итеп бер юл яҙып сығығыҙ. Шулай уҡ бүре, ҡуян һүҙҙәрен берешәр юл яҙып сығығыҙ. Напишите эти слова
тоже строчку. Укусылар, әйдәгез әле без һеҙҙең менән хәҙер уйнап алабыҙ. Был һүҙҙәрҙә хәрефтәр юғалған. Әйдәгез без ул хәрефтәрҙе эҙләп табайыҡ. Ниндәй хәрефтәр йәшеренгән икән? Уйлап ҡарағыҙ әле. Әйҙәгеҙ тикшереп ҡарайбыҙ. Дөрөҫ хәрефтәрҙе ҡуйып сыҡтығыҙ бикән? Ҡуян, терпе, айыу, төлкө, бүре һәм тейен. Яҡшы балалар, был һүҙҙәрҙә барлыҡ хәрефтәрҙе лә яҙғанығыҙҙыр. Дәресебеҙҙе дауам итеп, уҡыусылар, мин һеҙгә хәҙер ҡуян тураһында шиғыр уҡып үтергә тәҡдим итәм. Мин ҡысҡырып уҡыйым, ә һеҙ иғтибар менән тыңлап ултырығыҙ. Һуңынан бергәләп уҡырбыҙ. Ребята, я читаю, а вы внимательно слушайте. Аҡ ҡуян, йомшаҡ ҡуян, беҙгә ҡунаҡҡа килгән. Ҡойроғо ҡыҫҡа ғына, ҡолағы оҙон икән. Ә хәҙер әйҙәгеҙ үҙ аллы уҡып ҡарағыҙ. Прочитайте самостоятельно. Ребята, а сейчас давайте переведем стихотворение. Белый зайчик, пушистый зайчик, к нам в гости пришел. Хвостик коротенький, а ушки длинные. Шиғыр һеҙгә аңлашылғандыр. Балалар, был шиғырға көйҙә яҙылған. Әйҙәгеҙ Зөлхизә Илбәкова башҡарыуында был йырҙы тыңлап, ял итеп, бейеп алайыҡ. Ребята, давайте отдохнем, послушаем песню. Ҡойроғо
Балалар, без һеҙҙең менән ял итеп алдык. Урындарығыҙға ултырығыҙ, дәресебеҙҙе дауам итәбеҙ. Артабанғы күнегеүҙә уҡыусылар һеҙгә нисә һүҙ йәшеренгәнен табыр кәрәк. Ребята, вам нужно найти вот в этом длинном слове, сколько слов спряталось. Әйҙәгеҙ әле уйлап ҡарағыҙ. Балалар, кем нисә һүҙ тапты? Тикшереп ҡарайыҡ әле. Ҡуян, айыу, бүре, терпе, төлкө, тейен һүҙҙәре йәшеренгәйне мында. Бында 6 һүҙ беҙ таптыҡ. Барығыҙ ҙа тапҡанһығыҙҙыр. Хәҙер тағы бер тапҡыр был һүҙҙәрҙе уҡып сығығыҙ. Ҡуян, айыу, бүре, терпе, төлкө, тейен. Был йәнлектәрҙең атамаларын хәтерегеҙҙә ҡалдырығыҙ. Уҡыусылар, мин һеҙгә хәҙер йәнһүрәттәр тәҡдим итәм. Был йәнһүрәттәрҙә йәнлектәрҙең атамалары тураһында йомаҡтар бар. Иғтибар менән тыңлағыҙ. Ребята, мы сейчас посмотрим с вами мультфильмы. В этих мультфильмах спрятано название животных. Внимательно слушайте. Һикерә лә һикерә, эҙен бутап йәшерә. Ул ҡурҡаҡ түгел, шаян. Исеме уның? Ҡуян! Ҡорһағын тырнай-тырнай, ул ҡыш буйына йоҡлай. Был йоҡосо бик ҡыйыу. Исеме уның? Айыу! Дөрөҫ, айыу. Беҙ шундай ул. Ҡыш буйына йоҡлар өсөн бик күп витамин кәрәк. Шуға айыуҙың ризығы бал һәм дә емеш-еләк. Әйҙә китек артабан бергәләп. Был ниндәй хайван? Кем белә? Бер ботаҡтан икенсегә һикерә лә һикерә. Сәтләүекте ярағына, тәмленән тәмле күрә. Ҡупшы ҡойроҡ, затлы кейем. Исеме уның? Тейен! Дөрөҫ, тейен. Тейен йәшәй урманда. Ағаста уның өңө. Тубырсыҡтарҙы әрсеүҙә тапмаҫың уға тиңде. Был ниндәй йәнлек? Кем белә? Уҡыусылар, һеҙгә йәнһүрәттәр оҡшанымы? Ә ниндәй хайуандар тураһында йомаҡтары булды? Дөрөҫ, ҡуян, айыу, тейен тураһында бында йомаҡтар ишеттек. Ребята, а вы знаете, охрана животных определяется законодательством Российской Федерации и Республики Башкортостан. В 1996 году был принят закон Башкортостана о животном мире, который регулирует отношения в области охраны животного мира. Шулай итеп, уҡыусылар, беҙ һеҙҙең менән урманда йәшәгән йәнлектәрҙе һаҡларға тейешбеҙ. Уҡыусылар, шулай итеп, беҙ бөгөн дәрестә ҡырағай йәнлектәр тураһында һөйләштек. Уларҙың урманда йәшәгәндәрен белдек. Әйҙәгеҙ, был һүҙҙәрҙе тағы берҙе ҡабатлап үтәйек. Тейен, ҡуян, төлкө, терпе, айыу, бүре. Уҡыусылар, был барлыҡ йәнлектәр ҙә Башҡортостан урмандарында йәшәй.
Улар беҙҙең һаҡлауға мохтаж. Әйҙәгеҙ беҙ уларҙы һаҡлайыҡ. Шулай итеп, бөгөнгө дәресебеҙ тамам. Һау булығыҙ.